Tere, Mardu! Me jätkame vastama küsimustele, et meil stuudios linnapea Vladimir Arhipov. Tere! Tere päevast! Et suur tänu kõikidele küsimustele, suur tänu teie aktiivsusele, et täna meil on päris palju küsimusi ja hakkame pihta esimesest. Martulane Pavel küsib, et parkimine on meie linnas teatavasti väga suur probleem. Miks ei saa rajada parkimisplats Kallamaja 7 ja 5 majade kõrvale? Meie korteriühistu esimees väidab, et linn keeldub seda tegemast. Väga loodan teie positiivsele vastusele. Vastus ongi positiivne, sest linn ei keeldu mitte mingisugust avaldustele, mis tuleb korteriühistute pool. Vastu pidi, ma igal nõupidamisel või koosolekul, mida me peame korteriühistutega, me märgime ja rõhutame, et me oleme valmis eraldama munitsipaalmaad nendele korteriühistutele, kes vastavalt siis ühistu üldkoosoliku otsusele teevad meil ettepaneku, et rajada omale ka siis kas parkimisplats või mingisugune mänguplats või mingisugune teine selline vajalik ühistule tehing või toiming, mida linga finanseerida oma olnud poolt kuni 3000 euroga. Et pöörduge, kirjutage, arutage ja linn on alati nõus vastu tulema. Nii et parkimisprobleem meil linnas on, aga seda saab ühisjõududega lahendada ja samas Kallasmaja, mis oli 5 ja 7 elanikel, ütlen, et viiga läbi üldkoosolekud, pöörduge ja linn aitab teid. Nii, siin on oluline ka märkida, et selleks, et saada linnapoolset finanseerimist, et te peaksite saadma oma avaldused ja oma taotlused kuni 31. aprill. Nii, ja Pavel jätkab küsima. Tema küsimus kõlab nõnda. Millal saab valmis loode park? Kas see tee on juba maetud? Sama küsimus laekus ka Irenelt, nii et see teema on ikkagi huvitav. Loode pargi teema kindlasti ei ole lukkus. See, et me võtsime sellel aastal vaheaja, see on tingitud selles, et hetkel on linnas ka tähtsamaid sündmusi, tähtsamaid asju, mis tuleb ära teha ja esmased need on meie laste ohutus, sest meil on juba ammust ajast on ettekirjutused siis tuletõkke ustele puudumise tõttu meie koolides ja lasteasutustes ja sellega me tegeleme, et me see aasta juba vahetasime põhikoolis ära kõik need vahe uksed, tegime vastavalt siis meie tuletõrje nõuetele ja kogu selle kõik on nende uste maksumus oli 88 000 ja me investeerime veel oma kooli võrgustikku, nii et hetkel me võtsime pausi, et on ka tähtsamaid asju kui loodepark, aga samas ma kinnitan, et loodepargi ehitamine esimesel võimalusel jätkub. Nii. Pavel ikka küsib veel, et kolmas küsimus siis, jah, lammutatud veetorni asemele võiks ehitada vaateratta, et meeletada linnaturiste, et kuidas teile tundub, kui võrd realistlik on see idee? Idee ise ennesest on ju väga tere tulnud, et see kui selline ratas tuleb siin Maardu kuskile maastiku peale ja sellele kohal, kus on kõige kõrgem Maardu koht ilmselt, siis ta oleks väga kena, aga probleem on selles, et see on eramaa, ta on kuulub ta siis Itaalia firmale, kes muide käis meil külas jälle eelmine nädal ja oma plaanist ehitada sinna 12 korruse maja. Nad ei loobunud, vaid otsivad endale siis kaaspartnerid, kellega nad on valmis siis seda maja edasi ehitada. Nii et jääme ootama hoopiski sinna maja, aga mitte mingisugust ratast. No põhimõtteliselt saab endale viimasel korrusel korter soetada, et siis saab ka samasugus ilusa vaate pilti aknast. Võtavad veel ilusamagi, see jääb kogu see ühe korruse peale, mitte ka keerlema. Jah, täpselt nii. Neljas küsimus laekus Galinalt. Et tema küsib siis, kas linn plaanib ehitada munitsipaalmaju? Linn plaaniks loomulikult ehitada munitsipaalmaju, sest nõudlus nende kohta kindlasti on. Samas linnal kahjuks ei ole võimalusi õigemini vahendid hetkel seda head tegu algatada, aga nii kui me teame, et riik alustab oma programmi munitsipaalmajade ehitamiseks või siis riigimaja ehitamiseks ja iga oma valitsusel on võimalus saada 1 000 000 eurot just munitsipaalmaja ehitamist. Ma teen siin vahe, et sotsiaalmaja ja munitsipaalmaja,
et ilmselt ikkagi inimese küsib munitsipaalmaja, kus tulevad korterid, ütleme, noh, noorte peredele, õpetajatele ja nii edasi, mm-hmm. kes vajavad need korterid, mitte sotsiaalmaja, mille me tahame rajada, siis meie küttekuue, täna küttekuus, kus meil on oma maa ja sinna me planeerime siis ehitada tervisekeskusi. See näeb mm-hmm. siis leida sotsiaalpind, tuleb sinna. Mm-hmm. Nii et järgmisest aastast läheb see projekt lahti ja kindlasti me teeme taotluse, et Maardus oleks vähemalt üks siis munitsipaalkorteri elamu. Mm-hmm. No nii, Irena. Irena küsib meil järgmist küsimust. Orumetsa ja Kallasmaa tänava ristmikul on alati aktiivne autoliiklus. Samas jalakäijatel on seal väga raske teed ületada, kuna ülekäigut ei ole. Kas linnal oleks võimalik rajada selle ristmiku ülekäigu, mis muudaks jalakäijate elu turvalisemaks? Noh, tulenevad kõigepealt ikkagi liiklusohutuses ega ristmikule, ikkagi täitsa ristmikule sellise kõnniteese ei rajatanud. Et ma võin öelda selle austatud avaldaja, et Orumetsa tänava mõlemad pooled tulevad rekonstreerimisele. Mm-hmm. Et sinna tulevad ilusad uue kattega, asfaltkattega siis tänavad ja samas me istutame ka puud, nii et seal tuleb väga kena moodne allee. Mm-hmm. Nii et ootame selle ära, aga see tuleb juba 6. mail, meil tuleb laupäevak. Mm-hmm. See, et algud teeme ära, kuidas seda praegu nimetatakse, et ma kutsun linna elanikega siis neid puid istutama sinna. Mm-hmm. Et ootame neid 6. ja teeme koos oma linna kauniks. Okei, okay, nii väga ja nii, et 6. mail pange palun endale kirja, et siis Orumetsa ja keemikute tänava ristmikul sellel samal platsil, kus varem oli see veetorn, et siis ootame teid kõiki sinna 6. mail 10. Nii, tundub, et see Kallasmaa 7 ja 5 on väga populaarne teema, kuna järgmine küsimus laekus hoopis juba teisest inimesest, et teha kirjutab meile järgmist kirja. Õnneks meie linnapea eestvedamisel on linn väga puhas. Kusagil Eesti maal ei ole nii puhast ja ilusad linna. Kui samuti, kuid parkimine tekitab probleemi. Kallasmaa elan adressil Kallasmaa 7 ja meie rohealal parkivad oma autot Kallasmaa 5 elanikud. Ja iga aastaga on see olukord hullemaks läinud. Küsimus on järgmine. Kas linnas on olemas spetsialist, kes kontrollib maja esiseid parklaid ja trahvib sõidukijuhte, kes parkivad oma autot halles alale? Linnal on selline ametnik, kellel on õigus ka trahvida neid autoomaniku, kes ebakorrektselt parkivad oma autosi. Aga samas me saame aru, et probleem parkimisega linnas on ja ei ole me, ütleme, noh, väga ranged selles küsimuses. Me teeme hoiatuse kõigepealt ja siis juba trahvime. Nii et selline ametnik meil on olemas ja ta töötab meil juba pikemad aega ja trahvide laekumine on päris, ütleme, linnakassal päris tundlikud ja päris palju tuleb neid. Aga samas ikkagi ma ei tahaks, et me ei läheks ainult seda teed, sest noh, linn praegu me hakkasime veeruparkla ehitamist ja veel kord ütlen, et ühistute poolt moot on ka aktiivsus, et me saaks selle parkimisprobleemi Maardu linnas ükskord ikkagi lahendatud. Mm-hmm. Nii et kasutage juhust, kallis maardulased, et kui teie maja ees on olemas võimalus rajada parkimisplats endale, siis tehke projekt ja koostage taotlus ja saadke see linnavalitsusse. Ja tänaseks viimane küsimus laekus meile Riinalt. Tema kirjutab järgmist asja. Maardus on palju laste mängu väljakuid, kuid mõned on lastele üsna ohtlikud. Illuti juhtus Maksima suure kiigu juures ühe lapsega õnnetus, mis lõppes kiirabi väljakutsega. Et kes vastutab selle olukorra tekkimise eest? No, tegelikult ikkagi oma laste eest vastutab lapse vanem. Nii ütleb nii inimlik tunne kui ka seadus. Meil on tõesti selline kiik, mis on suht ohtlik, aga samas need kiik on ju üle Eesti täis ja see õnnetus võib juhtuda nii sellel kiigel, mm-hmm. kui vabandagi ka teisel kiigel ja kolmandal kiigel, nii et me ei saa siin eristada ühte kiike, aga samas loomulikult me selles oli suur diskussioon Facebookis mm-hmm. ja linna siis reaktsioon oli noh, väga, väga kiir, ütleme niimoodi, et me panime kohe sinna sildid välja, et kes võib, miks võib, millal võib, mis vanuses võib. Need sildid on olemas ja samas me kutsusime sõltumatu ekspertiisi, me teeme mm-hmm. kõik oma mänguväljakute ülevaade,
vastavusse siis ohutustehnikale. Aga ikkagi kordan veel kord, et laste turvalis, kui nad on ikkagi väiksed lapsed, see on ikkagi vanemad pidada ja me ei saa ju iga lapse järgi käia ja vaadata, kas ta saab kiikada selle kiigel või ei saa. Aga samas ikkagi teema on tõstetatud ja me selle üle töötame. Suur tänu. Et siis selline üleskutse teile kallid lapsevanemad. Et hoidke oma lapsi ja kui te olete temaga koos mänguväljakul, veenduge, et see mänguväljak on talle hea kohane ja turvaline ja pange oma nutitelefonid kõrvale ja vetke need toredad minutid oma võsukestega. Suur tänu teile! Ootame teie küsimusi, mida saab saata e-posti teil aadressile linnavalitsus@maardu.ee või siis helistad siis telefonile 6060723. Järgmise korrani. Kõik head teile.